Adjuntu Diretór Eskola Sekundáriu Jerál Finantil husu ba governu atu tau matan ba eskola Finantil, tanba edifísiu inklui moru eskola refere ho kondisaun aat ba daudaun. Adjuntu Diretór Eskola Finantil, Sabino Ernesto, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Eskola Finantil Aimutin, Dili, segunda-feira ne'e. Moru eskola ami iha problema boot. Iha tanba saida? Eskola bele hale'u moru, mas moru ne'e tuan ona, moru ne'e monu hotu, monu hotu ona, aat hotu ona. Ne'ebé ida-ne'e mós afeta ba iha seguransa eskola nian. Durante eskola ne'e eziste 24 anos ona, depois de ukun an, depois de ukun an ne'e 24 tahun ona eziste. Eskola governu nian tan, maibé governu seidauk tau matan ba be atu halo moru ka halo edifísiu be eskola nian ne'e mós be barak maka sei aat hela. Ne'ebé agora proposta ami halo ba be governu, mas be kona-ba moru governu seidauk tau matan, seidauk tau matan. Ida tuan ne'e la seguru ona ba estudante. Edifísiu ida tuan ne'e la seguru ba estudante. Ami ta'uk kuandu orsida alunus ka mestre sira iha hela kelas laran mak enkuantu hakfodak rai nakdoko ruma, rai nakdoko ruma, ne'e bele afeta ba vida estudante, profesór sira-ne'e tanba be moru tembok hanesan ne'e ne'e be tuan hotu, ne'ebé ne'e rai nakdoko ne'e nia la tahan, ne'e la tahan. Ne'ebé bele afeta ba vida be estudante, profesór sira. Ami iha ne'e sala hamutuk 28, sala be klase be aula nian ne'e 28, maibé só tolu maka kondisaun di'ak. Tolu maka kondisaun di'ak. Be 25 maka kondisaun aat. 25 ne'e kondisaun aat. 28 só tolu de'it mak di'ak. 25 aat hotu. Tanba ne'e mak ami husu para ba governu, karik bele tau matan lalais para husi edifísiu sira-ne'e bele, labele fó afeta ba be vida estudante se wainhira presiza, presiza. Tanba ami iha estudante ne'ebé mak barak, estudante ne'ebé mak barak, maibé menus sala de aula, menus sala de aula. Tanba menus maka ami presiza tenke aumenta tan, aumenta tan sala, aumenta tan sala. Presiza tan hira hanesan ne'e? Husi ami presiza tan sala 15 ida hanesan ne'e, presiza tan para atu kompleta tan ho sira ne'ebé maka be tuan ne'e, para bele fasilita sementara. Hodi hein prosesu bele konstrusaun foun mai ka hanesan ne'e ami hein. Maibé ida-ne'e memang presiza, kadeira no meza mós menus. Tanba ami totál estudante ne'ebé mak ohin 1889 ne'e, maibé totál meza ho kadeira la to'o iha ne'ebá. La to'o iha ne'ebá, menus tebes, menus tebes. Entaun, ami mós presiza mós fasilidade ba kadeira ho meza sira-ne'e hotu. Eskola Finantil harii kuaze tinan 24 ona, no problema barak mak eskola ne'e hasoru, liuliu kondisaun eskola ladún di'ak, edifísiu eskola tuan ona, la seguru, no la sufisiente ona ba estudante no profesór sira atu hala'o prosesu aprendizajen. No eskola ne'e rasik, ho totál sala de aula hamutuk 28, maibé tolu de'it mak kondisaun di'ak. Restu la funsiona ona, menus meza no kadeira, no mós moru ne'ebé hale'u eskola refere, mós kondisaun la di'ak, rahun daudaun ona. Tanba ne'e, nia husu ba governu atu tau matan lalais ba kondisaun eskola refere, nune'e labele afeta ba vida estudante no profesór sira, bainhira hala'o prosesu aprendizajen. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.